хьана и месэлаяр къарагъарзава, чи лезги чӀал винел къарагъарзава. Башламишиз за гила сифтени-сифте жуван лезги чӀалан муаллимрилай. Лезги чӀалан муаллимар чи Дагъустанда аваз 409 муаллим. Школаяр, 11 районда лезги чӀалан тарсар, предмет чирзава ва ирид шегьердани чирзава лезги чӀалан предмет. Ибур язва Ахтынский район, Ахцегьри район. Ахцегьри районда авазва 19 школа. 19 школадикай 2978 аялди кӀелзава лезги чӀал. Дербентский районда авазва 48 школа. 48 школадикай кӀуьд школа кӀелзава лезги чӀал. Докузпаринский районда авазва 11 школа. Вири школайра кӀелзава лезги чӀал, 1929 аялди. Кизлярский районда, им идалай вилик авай тушир, 43 школа. Анкай пуд школа лезги чӀал кӀелзава. Магарамкентский районда 33 школа ава, 6950 аял кӀелзава лезги чӀал. Рутульский районда са школа ава. 31 школадикай са школа лезги школа я. Гьамани 226 аял кӀелзава лезги чӀал. Сулейман-Стальский районда 41 школа ава, 6323 аял кӀелзава. Курахский районда 27 школа ава, вири школайра кӀелзава, 1631 аялди. Тарумовский районда са школа кӀелзава, 18 школадикай. Хасавюртовский районда кьве школа, им язва Къурушрин кьве школа, сад лагьай, кьвед лагьай нумраяр. Хивский 29 школа ава, гьадакай 12 им лезгийрин школа я, лезги чӀалан кӀелзавай школаяр. Махачкъалада 71 школа ава, гьабурукай 42 школада лезги чӀал чирзава, 6737 аял. Дербентда 27 школа ава, вири 27 школадани лезги чӀал чирзава. Хасавюртда 23 школа ава. Кьве школа кӀелзава лезги чӀал предмет. Каспийскида 13 школа, 13 школадикай 12 школади кӀелзава лезги чӀал предмет. Избербашда кьве школа, муьжуьд школадикай. Огнида авазва вири кӀуьд школа, кӀуьд школадикай вад школади кӀелзава лезги чӀал. Ва Южно-Сухокумска шегьерда кьуд школа ава, кьуд школадикай кьве школада кӀелзава лезги чӀалан предмет. Им жезва вири 249 школади кӀелзава лезги чӀал предмет аялри. Им, яни 41347 аялди, им вири лезги аялар кӀелзава лезги чӀал предмет.